Ihetela ka mola kwa tsepetso sa dikwata ke batla mo di philande di dula di nna hanne ke ka bela jalo ka tarimana wa tla jela ha bonda de ba khenna ke bela jalo ka poese nempe ngomodu ke kwentse sela ba ke go di jelo kubo la benya la fitela ka tsepa tsenza ba sabani ke se mo di hale le huta ya mata ka mo tata ta mo ne go ke batla ba ba ga le shebele ke buritse ke tsolo le ya kututa go bana le go bua mapa o ga masoma ke tau se bete sa bili ke o dua tsala la nyama la botswane ka teng za di feta ka se bona tlo sa dineo ya ta holla sa ka ke batla le se ha sana se mana ke se falisa se le mo hale se kutwa o luma a ke tso ke makopo a me di ba me holo ndwala ta de rene ntsha ke tse ba tshakela ke tanga ka ba ikutwa ke tsari ya ma ba teng a ke ra go ritsa bo mo shakana se lele o risa ke khanje ke tsa ba marakabe a ke le tsabe ka pinale ka masofela wa panya menya kwela ka o fela le nyetele le bele la tele bonda tele no ba ba di ba di gongong ke batla ka o fela ke tsole ba di sa selemela o suwe hampe ke ba shakana ka magweni ka ba ke dula ka so e nyo fa botlhoko magweni na kwara ke tloe buisa ka le swai ke batla o le palama ka o fela le bana ba ntse ba be ta ba sadi le go mo shakela le fitanga o ga ipa na bana ba hotsa bana ba tontolo tse di tsepe le banga ka e ba sa fetela le maseko tata tandina di yona felwana bala ta ba setsa ka ke hutela di tabeng ke batla di bulwa di go go modu ke se happy ja ba se sa ba le batho bolwana tsena ke tori bana o fitela di tloela bo tse panonje na ke ba bona di tloela a ke ja re le fuje fotela le soto di motha ka ba khatela ke ha go lo se pari la ha ka bala igola ka ya njenong ke ndatalo na masole wa mathwaso a bosibu ke sola ke ga mama di ke soba tsa dikweta boroko ka nna di kwella o le thetsa di ka kana ka yetsa sena tsa rona tsen di le di go motsa ba mo shemana di ke di ruwe nna ke di go le sakala sala ka bo go tsone mmangwa jebe ke ha ba ganga tana bo kana ke ba ka ke bo go le tsele siba ke ba ta yang tsa ga ho di di le la mtsonyane ke mo fa ba mari mo ke sabela manong go bona ntwa ke le honye di tsari pete tsana ka tsete tsa banna ba tsetele le re di tsori tsa di tsela tsela lona ba to dimba le tsaneng le tsa ke ngwana nta de tsaisa mo tsangana wa le fatsela ba gwa gweni o hana ka dipense o bona la sebaka ona le o dina ka data o le nna di kwa le tsolo le ngwata cheka wena ha je re le tlo o bana ha sa le tseberi ya mata no mela dupeng khala jari o bopari go beti o thaba boale o boso le tene so tothe ke betso he ke kule me kokko le na bontata ai ke baba tere ya mo so ke hata ka matla o feta tlou a je se pila e re nya tsa mo ke re thebi tsena ka fari ntwa o dimo ke sa lukela mo tsalla po a ke le swabele ke le ke kule khanga ke tsa go ta madudu ba jana ba so ba ka ke le ga shiari ba ka ria jesa ba ka le ke go so bla ja se peiti ya rona ke le wa ho sholo na ba jana ba me ka teng a je ndo ka ba nya ke no ka e tse ke tsaba o tsela buri ba to ka mala bo botela ke tsile me go ke khampara tsela ke mo tsamai ke khala ke ba di kholo ka matlwana haka a se fela ke buima di khala ke ha di polari ja go lo ka matsa se saba ke tla ka moga tsona ke ntse ke tsetsa di bola wa ke mo khathela tsela le joga ke sa bua ke di kanya tsi monya to wa di buisa maphako a ke ba di khathela go ri o ba re ke gata gantsa di phela ke di pala me hodimo ke sele wa ke sele monna nka mo di bela di tse tulo le ba le ngai ke ba ke mo khalela ka la le di pudi mo kana ke mo supala ba sa ba ne ke tsa di tshora makopo ke ba ta go go ra ke pelo ke mo no sa mo le go di tsela mto wa me ka teng hala ke theo sa se bana ba gulo ke so kula di tsela di tsala ke bona ke sentse ke le sa rukia se kwa o re ne ntse se tshwana lo ya ka ba go dia di chafu ke le ke tsa ba ka e masobe go le kanya tsa bogolo le go mo jali tsa ba se ka bonyana hale bo se ka tsa mo sebe tsili ya isebetsa ke di maja di ka o fara di ma le magweni ba ke di fa sa wala ba to khatsetsa ke le ke khatwe ke ma di ba ka di go ma ka di pere batanga data le le banna le bonze pere go le di sa matha monna wa hanya hole o go ile di go mo mabitsa tsona o makatsa batho o na le poe ka ba bo mosaba e bitsa le mpatla batho ba hanya hole o tswa go ke maikutlo le jata tsa monna a sebe di tsenga data o na le go metsa sala ba di
dishweshwe mmaka dijaba e bitsa mathanka pele batho ba letapeng mogela wa lebitsa wa totaneng mokgwabongkwana bonuku la bogago le lesijana le gole le bitsa ga ke tshowe o tshwaka mapudulo a monna a bonwa ka sakeng diebe di gotlile go di tsa disempa di sa taotala dikwantametseng ba ukwa jwala ba di diri šale mo sela ke lekela kgotso bontate ba ka lesotho